Falchagou Gali Antur. Bienvenue à votre émission de musique celtique, écossaise et irlandaise. Avec vos animateurs Le quartier maître Bruce Sinclair. et la cartographe Margaret McLennan. Vous y entendrez de la musique, mais aussi des petites capsules culturelles, des rires et des foleries. Et naturellement, n'oubliez surtout pas de préparer votre shop, car nous aurons notre traditionnel toast, bien entendu. Alors, montez le volume, asseyez-vous confortablement. Votre émission hebdomadaire commence maintenant. Bonsoir tout le monde et bienvenue au Gali Antur en ce 15 avril 2025. Encore ce soir, une belle soirée de musique. Mais aussi encore ce soir, pour ceux qui ne sont pas au courant, je suis seul au micro. Parce que la cartographe, pour ceux qui ne le savent pas, on est en période d'impôt, hein? Puis, ben, c'est ça qu'elle fait. Elle est assise devant son ordi, puis elle fait des impôts. Ça a l'air qu'elle est bonne, fait qu'il y a plein de monde qui demande de faire leur rapport d'impôt. Donc, je la laisse travailler de son côté, puis on verra. Fait que ce soir, encore, de la bonne musique. Puis, je vais peut-être faire un petit peu mon quartier maître du dimanche et vous sortirez quelques histoires drôles irlandaises et écossaises. En tout cas, vous me direz si elles sont drôles, mais supposément que les Écossais les trouvent drôles, puis les Irlandais les trouvent drôles. Mais aussi, on remarque dans leur histoire, dans leur joke, qu'ils aiment ça se faire tirer à la pipe un petit peu sur les bords. On verra bien, vous direz ce que vous en pensez. J'en aurai quelques-unes. Profitons-en tout de suite, d'ailleurs, pour commencer l'émission avec de la bonne musique et le Gali Antur Ballade. Sailing through the wild storm on the Gali Antur, we go with Bruce Sinclair and Margaret McLennan. Tales of seas they sow, battling the waves that crash, brave hearts beating fast, adventures on this ship, stories that will forever last. From the shores of old Scotland to the lands across the sea, the Gali Antur takes us where no one else would be. From pirates and sea monsters to treasure buried deep, Bruce and Margaret fearlessly sail with secrets they will keep. Oh, the Gali Antur, a vessel so grand with Bruce and Margaret, sailing hand in hand, they sing of epic tales. In the oceans they roll, the legends of the sea, forever our hearts below. Give me a lass, we'll lamp the land, and we full I shall gang together, though deaf or wise and healthy man, or black or fair, it makes no word I'm at. With wit and beauty will fade, and blood alone is no worth a shilling, but she that rich her market's made, for ilk a charm about her is killing.
Give me a last wee lump of land, and in my bosom I'll hug my treasured and I, and hands Sir Gear in my hand, should love to that all I do, find pleasure, love fun. Well, life, but there's my hand, I hate we posy though bonny to made it, unless I bring cash or a lump of land, they'll never get me to dance to their fiddle. Let's make a good love in bands and bags, as silly and gauze, a sweet complexion, but beauty and wit and virtue in rags attain the art of gaining affection. Not tips is that was at wood and parks and castle and rigs and mars, meadows, but nothing can catch on mud and spark. Well, what should lasses all join to the widow. Give me a last wee lump of land, and we for life shall gang together. Though deaf or wise I'll ne'er be man, or black or fair, it makes no whether I'm at. With wit and beauty will fade, and blood alone is no worth a shilling. But she a twitch her market spend, for ilk a charm about her is killing. Make a good love in bands and bags, a silly a god, a sweet complexion, but beauty and wit and virtue in rags attain the art of gaining affection. Of tips is that rose with wood and parks and castle and rigs and moss, made us with nothing can catch a mud and spark, and Roger should last us all join to the widow. The lads, 53 of us or more, we were harder than the barrel of a gun. We kissed our darling mother, drank a drop of something pure. Our chances of survival seemed to none. Well, the odds were stacked against us in a fight we couldn't win. The enemy began to have us worried. Quivering hearts and legs, we were more than quite a few. So down to the pub for a drop of liquid courage. Over the hills and far away, we're bound for glory or shame. Hoping to live just one more day. Here's to the luck of the Irish. To our impending victory, and another to the ladies we will win. Then O'Driscoll told a story, and O'Connell had a song, and O'Gara played the fiddle, and we all joined in. Someone threw a bottle and it landed on me head. I thumped him on the ear, put me boot to his
behind, and the ruction did begin, and we all fought and bled. Over the hills and far away, bound for glory or shame, hoping to live just one more day. Here's to the luck of the Irish. In the horizontal state, and on that very day they locked us all away. But the worst of it to think, as we're rotting in the clink, is we can't get a bloody thing to drink. No, we can't get a bloody thing to drink. Over the hills and far away, we're bound for glory or shame, hoping to live just one more day. A curse on the luck of the Irish. Over the hills and far away, bound for glory or shame, hoping to live just one more day. A curse on the luck of the Irish. Newfoundlander, born and bred, and I'll be one till I die. I'm proud to be an islander, here's the reason why. I'm free as the wind and the waves that wash the sand. There's no place I would rather be than here in Newfoundland. Diddly-yada, diddly-yada. I spent some time in New York State and nearly lost my mind. That city life's too fast for me, nobody has a time. Cement and steel and flashing lights were all that I could see. It might be good for New York State, but it's no bloody good for me. I'm a Newfoundlander, born and bred, and I'll be one till I die. I'm proud to be an islander, here's the reason why. I'm free as the wind and the waves that wash the sand. There's no place I would rather be than here in Newfoundland. Diddly-yada, diddly-yada, yeah! Montreal, the Frenchmen say that they own Labrador, including Indian Harbor, where me father fished before. Thought if they wants to fight for her, I'll surely take the stand, and they'll regret
place I would rather be than here in Newfoundland. I'm a Newfoundlander, born and bred, and I'll be one till I die. I'm proud to be an islander, here's the reason why. I'm free as the wind and the waves that wash the sand. There's no place I would rather be than here in Newfoundland. No place I would rather be than here in Newfoundland. C'était Highlander de Derina Herveben. Tout à l'heure, je vous disais justement que les Irlandais écossais, des fois, aimaient se faire tirer la pipe un petit peu, avec des fois des humours assez spécial. Enfin, bref, je vais vous en lire une ou deux comme ça, puis après ça, on verra bien. C'est que ça commence ainsi. Un agent secret du MI5 est envoyé en Irlande du Nord pour espionner l'IRA. Sur place, l'agent est censé contacter un agent irlandais dont le nom est Murphy pour obtenir des informations confidentielles. La rencontre doit se faire dans un petit village au moyen d'une phrase de reconnaissance. Sur place, l'agent aborde la première personne qu'il voit. C'est un cantonnier. « Bonjour monsieur, je cherche un gars qui s'appelle Murphy. » « Ah, ben, on peut dire que vous avez de la chance. Dans le village, le boucher s'appelle Murphy, le boulanger s'appelle Murphy, 3 femmes du village sont veuves de Murphy, moi-même, je m'appelle Murphy. Il y a des tas de Murphy ici. » Alors, l'agent se dit, c'est parfait, on va voir si c'est lui mon homme, et lui balance la phrase de reconnaissance. Le soleil brille, l'herbe pousse, les vaches vont pouvoir donner du lait. Et le fermier répond en souriant, « Oh, il dit, vous cherchez Murphy, l'agent secret. Dans ce cas, il faut aller voir la dernière maison avant l'église. » Eh ben voilà. C'est ce genre de petite joke. Ah ouais. Comment savoir si un Irlandais a de la classe? Je vous laisse réfléchir 2-3 secondes. Ses tatouages ne contiennent pas de faute d'orthographe. Ou, encore mieux, il retire la vaisselle sale avant de pisser dans l'évier. Et boy, bien basse celle-là. Et non, c'est pas obligé de la rire. Et combien d'Irlandais faut-il pour changer une ampoule? C'est très simple, ça en prend 16. 1 pour tenir l'ampoule, et les autres boivent du whisky jusqu'à ce que la pièce se mette à tourner toute seule. Et une petite dernière. Quelle est la différence entre un mariage irlandais et un enterrement d'Irlandais? À l'enterrement, il y a moins de monde bourré. Il y en a un de moins de bourré. Je l'ai même manqué en plus ici. Enfin, il y en a un de moins qui est sous. Le mort. Puis encore là, j'aurais des doutes. Enfin. OK. On va retourner en musique. Je vous dis, c'est pas la grande comédie. Hein? On y va avec Bonnie Jenny McCool de Adrian Walls. She's a fine me lass, a bonny me lass, a bonny me Ginny McCall. I gave her me mother's engagement ring and me bonny me tartan shawl. I met her at the wedding at the Cooperative Hall. I was the best man, she was the belle of all. I said the very first time I met her, she was awfully shy. The rink of pouring on, but she was happy and so was I. We ran like mad for shut and we landed up a stair. The rink of pouring into me breaks, but I got it to get. For she's a fine me lass, a bonny me lass, a bonny me Jenny McCall. I gave her me mother's engagement ring and me bonny me tartan shawl. I met her at the wedding at the Cooperative Hall. I was the best man, she was the belle of all. Oh yeah!
said to now, when me Jenny and the baby's 3 at 3, to dutters and the wavy fella sits upon me knee. They're rightly holy terrors, but they never still for long. But still they listen every night to while I sing the song. For she's a fine me less upon me Jenny McCall. I gave her me mother's engagement ring and me bottom me tartan shawl. I met her at the wedding at the cooperative hall. I was the best man, she was a belle of all. Whoa! Took the breakfast time I met her, she was awfully shy. The rink kept pouring down, but she was happy and so was I. We ran like mad for shorter and we landed up a stair. The rink kept pouring into my brakes, but I didn't care. For she's a funny me less, a funny me less, a funny me Jenny McCall. I gave her me mother's engagement ring and me body me tartan shawl. I met her at the wedding at the cooperative hall. I was the best man, she was the belle of all. Oh, she's a fine me less, a funny me less, a funny me Jenny McCall. I gave her me mother's engagement ring and me bottom me tartan shawl. I met her at the wedding at the cooperative hall. I was the best man, she was the belle of all. I was the best man, she was the belle of all. Good people, give ear to me story. Pay attention and none of your lip. For I brought you 5 lads and their daddy, intending to build you a ship. Whilst then there's no habitation, it's the place we was all born and bred. And there's no finer lads in the nation, and none of my gallantry. The buzzer in the morning time. What have we got for the ring of a keel? And what have we got for the cranes of the soar and the commotion and the clamour and the welding of the steel? What have we got for the mist upon the river? Tell me, what have we got for the noise inside the hold? Oh, what have we got for the arse end of the weather, where we work in horizontal rain and shiver in the cold? What do you got? What do you got? You got nought. We're got nought else. What do you got? What do you got? You got nought. We got nought else. What have you got but the singing and the cables? Oh, what do you got but the ringing in your ears? Oh, what do you got but the telling of the fables and the memories of the ships that we've been building donkey's years? What do you got? What do we got? What do you got? What do we got? We got nought. We got nought else. Oh, what do you got? What do we got? What do you got? What do we got? You got nought. We got nought else. Ah, you gotta die of something. It's written in your fate. You may as well die of a Tuesday, but we'll be till you're late. What do you got? All you men what's fit and able. What do you got? For the stranded on your neck. What do you got? When you're laid out on a table. The snapping of a cable when the rigging hits the deck. What do you got? But the loyalty of brothers. What do you got? But this union of the dock. What do you got? A bacon sandwich from your mother. Not a promise of another with the punching of the clock. What do you got? What do you got? What do you got? What do you got? You've got nought.
We've got no doubt. Oh, what do you got? Now what do you got? You've got notes. We've got no doubt. What do you got? What do you got? You've got notes. You've got no. Et vous venez d'entendre de Kilfenora Burmaid du groupe Bookend. Bien, donc, avant de retourner dans les petites histoires spéciales, ou pour pas dire à la quartier-maître, j'ai un petit sujet, gracieuseté la cartographe. C'est une légende, en fin de compte, concernant Robert de Bruce, qui est le père de l'indépendance écossaise. On se souvient de Robert Ier d'Écosse pour son long combat couronné de succès pour l'indépendance de l'Écosse. Arrière-grand-père de Robert II, le premier Stuart, roi d'Écosse, il fut célèbre pour avoir soutenu le soulèvement de William Wallace contre les Anglais. Robert Bruce et son père ont tous les deux soutenu l'invasion de l'Écosse par le roi Édouard Ier, espérant eux-mêmes remporter le trône. Il n'est pas surprenant qu'ils aient été déçus lorsqu'Édouard Ier prit le contrôle de l'Écosse. Durant 10 ans à partir de 1296, l'Écosse fut régie comme une province d'Angleterre par le roi Édouard Ier.
En 1298, Robert Bruce devint un gardien de l'Écosse. Après une dispute avec John Comyn, son plus grand rival pour le trône écossais, il le poignarda à mort dans une église à Dumfries. Peu après, il revendiqua le trône et fut couronné à Scone le 25 mars 1306. L'année suivant son couronnement, Robert Bruce fut déposé par l'armée d'Édouard et forcé de fuir. Sa femme et ses filles furent faites prisonnières et 3 de ses frères furent assassinés. Bruce partit se réfugier dans une île au large des côtes de l'Irlande du Nord. Alors qu'il se cachait, la légende raconte que Robert Bruce observa une araignée se balancer entre les chevrons, essayant de fixer sa toile. Elle échoua 6 fois, mais la 7e essai fut un succès. Robert Bruce y vit un signe et décida de continuer à se battre. Lorsque Robert retourna en Écosse, il entra en guerre contre les Anglais. Édouard Ier était furieux contre Robert Bruce, mais mourut alors qu'il était en marche vers le nord pour écraser les rebelles. Le successeur au trône d'Angleterre, Édouard II, n'avait pas le temps la trempe de son père et essaya d'obtenir une trêve de 2 ans avec Bruce. Bruce vainquit une armée anglaise beaucoup plus grande sous Édouard II à la bataille de Bannockburn en juin 1314, rétablissant la monarchie écossaise indépendante. Ce fut sans doute le plus grand moment de Bruce et son héritage le plus mémorable. Son combat pour l'indépendance écossaise dura une bataille à l'image de David et Goliath qu'il gagna. Cependant, Édouard II ne renonça pas à son règne à la légère. En 1320, les personnalités les plus influentes d'Écosse envoyèrent une lettre au pape Jean XXII, affirmant que Robert Bruce était leur monarque légitime. Cette lettre devint connue sous le nom de Déclaration d'Arbroath, affirmant l'ancienneté du peuple écossais et sa monarchie. Il fallut plusieurs années pour que Bruce soit enfin reconnu roi d'une Écosse indépendante, l'année avant sa mort. L'indépendance de l'Écosse fut officiellement reconnue par la signature du traité d'Édimbourg-Northampton entre Robert Ier d'Écosse et Édouard III en 1328, mettant fin à une guerre d'indépendance de 3 décennies. L'année suivante, Robert Bruce mourut chez lui à Cardross, après avoir souffert d'une maladie décrite comme la lèpre. Il avait seulement 54 ans. Bruce avait demandé à ce que son cœur soit conduit en Terre Sainte, mais il atteignit seulement l'Espagne avant d'être retourné à l'abbaye de Melrose où il fut enterré. Son corps fut déposé dans l'abbaye de Dunfermline, où il demeure encore aujourd'hui. On refait un petit retour en musique avec Pull the Anchor de MacDade.
anybody tell me where the Blarney roses grow? Some say down in Limerick town, in Marseille, in Mayo, somewhere in the Emerald Isle. Of this I'd like to know. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? 'Twas over in Old Ireland near the town of Cushendall. One morning I met a damsel there, the fairest of them all. 'Twas with me young affection and me money she did go, and she told me she belonged to where the Blarney roses grow. Her cheeks were like the roses and her hair a raven hue. Before she had done with me, she had me raving too. She left me sorely stranded, not a coin she left, you know. And she told me she belonged to where the Blarney roses grow. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Some say down in Limerick town, in Marseille, in Mayo, somewhere in the Emerald Isle. Of this I'd like to know. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Well, they've roses in Killarney and the same in County Clare, but upon me were those roses boys you can't see anywhere. She blarneyed me, and by the power she left me broke, you know. She told me she belonged to where the Blarney roses grow. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Some say down in Limerick town, in Marseille, in Mayo, somewhere in the Emerald Isle. Of this I'd like to know. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Cush the Grama Green, me boy, she murmured soft did she. And if you belong to Ireland, then yourself belongs to me. Her Donegal, come on, you wrong and captured me, you know. But not can hurt in that same place where Blarney roses grow. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Some say down in Limerick town, in Marseille, in Mayo, somewhere in the Emerald Isle. Of this I'd like to know. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Can anybody tell me where the Blarney roses grow? Some say down in Limerick town, in Marseille, in Mayo, somewhere in the Emerald Isle. Of this I'd like to know. Can anybody tell me where the Blarney roses grow? How blithe was I each morn to see my lass come o'er the hill. She tripped the burn and ran to me. I met her with goodwill. Ah, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of the Cardinals. Fain would I be in my own country, had in my feathers young. Hard fate that I should banish be, and wearily in mourning, because I lived the fairest grass that ever yet was born. Ah, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of the Cardinals. Fain would I be in my own country, had in my feathers young.
Cowden House. Farewell, farewell, all pleasures there. They wander by her side again, as all I crave or care. Ah, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of the Cowden House. Fain would I be in my own country, and in the feathers young. Farewell, ye Cowden House, farewell, farewell, all pleasures there. They wander by her side again, is all I crave or care. Ah, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of the Cowden House. Fain would I be in my own country, and in my feathers young. Ah, the broom, the bonny, bonny broom, the broom of the Cowden House. Fain would I be in my own country, and in my feathers young. Broom of the Cotton Nose de Silly Wizard. Bon, on retourne-tu sur les histoires plates? On va travailler un petit peu l'humour irlandaise et écossaise. En fin de compte, voyons voir. Qu'est-ce qu'on pourrait avoir une ici? Ah, une petite, un petit peu peut-être osée, on va voir. Paddy McNamara emmène sa femme passer la soirée au pub pour la première fois. Il la laisse s'installer à une table et s'en va au bar commander des bières pour eux deux. Pendant qu'il est parti, un Irlandais plein comme une huître s'approche de la femme de Paddy et lui dit « T'es pas mal, toi, tu sais, j'ai bien envie de te soulever ton chemisier et de t'arracher le soutien-gorge avec les dents. » La femme de Paddy lui répond « Sale porc, vas-tu te taire, enfin? » Mais le gars bourré continue. « Attends, c'est pas tout. Quand je t'aurai enlevé ton soutien-gorge, je m'attaquerai à ta petite culotte. À ce moment-là, je t'étalerai de la crème de whisky sur les fesses et je te les lécherai le cul jusqu'à qu'il n'y en ait les plus. » Oh boy! Hé! La femme de Paddy commence alors à crier après son mari pour qu'il vienne la secourir. Mais le gars ne se décontenance pas. Attends, c'est pas encore fini. À ce moment-là, je t'attraperai les jambes et je te les lèverai en l'air alors que tu auras la tête par terre. Puis je t'écarterai les jambes et je la remplirai de la chatte avec de la bière pour ensuite vider la bière avec une paille. Alors que le gars vient de terminer son discours, Paddy arrive. Sa femme lui dit « Paddy, j'espère que tu vas casser la figure à cet ignoble porc. Il a dit qu'il voulait m'arracher mon soutien-gorge avec les dents. » Paddy répond « T'inquiète pas, je vais m'occuper de lui. » Et il retire sa veste. Elle continue. Il a dit ensuite, il m'endurait les fesses de crème de whisky, qu'il me les lécherait jusqu'à ce qu'il n'y en ait plus. Paddy remonte alors ses manches, montrant à la cantonade ses beaux tatouages, avec faute d'orthographe, bien sûr. Elle continue encore. Attends, c'est pas terminé. Il m'a dit qu'il me mettrait la tête sur la tête, qu'il me remplirait de la chatte de bière, et ensuite il la boirait avec une paille.
En entendant ça, Paddy remet ses manches en place, enfile sa veste et se dirige vers la porte du pub. Bon sang, mais où vas-tu? Demande sa femme. Eh bien, hé, moi je ne bats pas avec un gars qui peut boire autant de bière. Ouh, ouh, ouh. Ouais. C'est une bien basse, celle-là. Cool. Eh bien, oui. Ça dépasse pas le niveau de la ceinture, à ce que je vois. Vous savez aussi que les Écossais sont réputés pour être cripsous, pingres. D'ailleurs, pour ceux qui écoutent les bandes dessinées, Walt Disney avait un canard écossais en la personne de Picsou. Puis, Dieu savait comment il était, qu'il ramassait son argent, puis qu'il avait de la misère à donner la moindre pièce de son avoir. Alors, pour vous prouver qu'ils sont justement très gripsous, il y a 2 Écossais avant la messe parient à celui qui mettra le moins que l'autre à la quête. Arrive le moment où le brave le curé passe avec son panier pour ramasser les sous. L'argent, le premier met 1 pièce de 1 sou. Le deuxième avance et dit « C'est pour nous deux ». Ça vous donne une idée, hein? Ensuite, voyons voir. Ah, ouais. 2 Écossais discutent. Comment? Tu n'as dépensé que 10 livres pour toute la soirée avec Michael? Ben, il dit oui, c'est tout ce qu'il y avait sur lui. Tiens donc, Capitaine Smooth, pas déjà? Vous n'allez pas déjà vous coucher si tôt? Ben voyons, c'est pas dans votre nature. Faut qu'on se parle, vous, là. Enfin. Tout ça, c'est bien beau, les petites jokes plates irlandaises et écossaises, les jokes du quartier maître, mais vous n'êtes pas juste là pour ça, vous êtes là aussi pour de la musique. Fait que, on y retourne de ce pas avec Bernie Boozle de Highlander Folk Band. Can you man in me lassie at the cat cap and a puzzle? On the day and deal lassie and they repented. Evil wearing we are wed, kettle on the heel and bed. Sleep upon a head that Betsy could do and so can she. Can you man in me lassie at the cat cap and a puzzle? On the day and deal lassie and they repented. Evil gangs of brown lassie at the cat cap and a puzzle. Little brogues and all lassie, oh, but you'll be canty. When you marry me, lassie, at the cat cap and a puzzle. Holiday indeed, lassie, even they repented. Your wee bit talker is so small, hot and grey will wear for all. Save myself to make ye bro, even they repented. Can you marry me, lassie, at the cat cap and a puzzle. Holiday indeed, lassie, even they repented. We'll have bonny bains and now, some are fair and lassies bro. Like the mothereen and on your feather he's consenty. Can you marry me, lassie, at the cat cap and a puzzle? Holiday and deal, lassie, when they repented. I'll hunt the otter round the brock, heart and hair and the heel and cock. Though you limpets fade the rock and make ye dishes dainty. Can you marry me, lassie, at the cat cap and a puzzle? And the day and day, lassie, even they repented. Can you marry me, lassie, at the cat cap and a puzzle? And the day and day, lassie, even there, even there, even there.
the gasworks wall. Dreamed a dream by the old canal. I kissed my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town. Clouds are drifting across the moon. Cats are brawling on their beats. Springs a girl from the streets of night. Dirty old town, dirty old town. The siren from the nose. So a train set the night on fire. I smelled the spring on the Southfold wind. Dirty old town, dirty old town. Gasworks wall. Dreamed the dream by the old canal. I kissed my girl by the factory wall. Dirty old town, dirty old town. Feed the flames and set them dancing. Hail the sun and hail to life. Feed the flames and set them dancing. Hail the sun and hail to life. Spear of fire burns so brightly as the sun wheel in the sky. Spear of fire burn within me. O Hiu Nosha, O Lunasa.
Unosha, Ohi Lunasa, Ohi Unosha, Ohi Lunasa. Feed the flames and set them dancing, hail the sun and hail to life. Feed the flames and set them dancing, hail the sun and hail to life. Spear of fire burns so brightly as the sun will in the sky. Spear of fire burn within me, Ohi Unosha, Olunasa. Lunasa Omnia. Bon, bon vent, Maître Coq. Puis, bon, ce mot est déjà parti, hein, vu qu'il n'a pas répondu. Fait que... bon, le monde se couche de bonne heure à soir. Vous êtes fatigué. N'oubliez pas de faire votre petit pouce. Parce que la gang que vous êtes en train d'écouter, j'ai juste 2 likes. C'est pas fort. Faut voir que vous fassiez un petit effort, s'il vous plaît. Je vous aime gros, fait que... Montrez-moi que vous m'aimez un peu. Tout au moins. J'avais un sujet, puis malheureusement, je l'ai flushé. Ça va bien. Ah là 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 là. Bon, tant pis. On va faire un petit coup vite. Il devrait être bon pour trouver. On va mettre la main sur le sujet. Alors, OK. Ah, ben oui. Donc, un garçon irlandais déménage aux États-Unis à la recherche de travail et finit par trouver un pub qu'il aime fréquenter. Chaque vendredi, il vient commander la même chose. 3 verres de Jameson. Au bout de quelques semaines, le barman lui demande pourquoi il commande toujours la même chose dans 3 verres différents. Eh bien, mes 2 frères sont de retour en Irlande, alors je prends un verre en leur nom, dit-il. Une semaine, il vient et commande seulement 2 verres de Jameson. Le barman s'en rend compte et se rend compte que c'est une mauvaise nouvelle. Désolé pour votre perte, dit le barman. Oh, dit mon frère n'est pas mort, dit le garçon, c'est que moi je viens d'arrêter de boire.
Tiens. Tiens, ça a l'air que ça, il pourrait que la prochaine ce soit basée sur des faits véritables. Oh, c'est sous toute réserve, bien entendu. Alors, un nouvel homme est embauché sur un chantier. Chaque jour, il arrive dans une Mercedes haut de gamme. Les autres constructeurs se demandent comment il pourrait se le permettre. Il commence à harceler le contremaître en pensant qu'il doit obtenir un meilleur salaire. Après quelques jours de tracas, le contremaître décide de lui demander quelle est l'histoire. Le foreman, comment pouvez-vous vous permettre cette voiture? Le nouvel homme, il dit, je suis un joueur. Je parierais sur 2 mouches qui grimperaient sur un mur si je pensais gagner de l'argent. Le foreman lui dit, oui, mais comment gagner de l'argent? Vous devez sûrement perdre de temps en temps. L'autre homme, il répond, non, je gagne toujours de l'argent. Je parie avec toi tout de suite que dans 2 semaines, tu auras de la constipation et des points blancs sur le cul. 200 €. Qu'en dites-vous? Alors le contremaître prend le pari et il est prudent. Il utilise le rôle des toilettes à double velours, fait un gommage supplémentaire sous la douche et s'assure qu'il n'est pas assis sur des surfaces douteuses. Passé la quinzaine, il va récupérer son argent. Nouvel homme, je dois vérifier, n'est-ce pas? Je ne peux pas vous croire sur parole. Le contremaître n'est pas content, mais il veut les 200 €. Alors il autorise une inspection. Le nouveau utilise une truelle pour écarter les fesses pendant qu'il enquête. Après l'inspection, il reconnaît qu'il n'y a pas de constipation ni de points blancs et paie donc les 200 € comme convenu. Le contremaître, il pose la question, il dit, comment gagnez-vous de l'argent? Faire un pari aussi stupide, comment ça marche, putain? L'autre dit, je ne t'ai pas dit. Mais j'ai pris le pari que tous les hommes du site que j'aurais ton cul sur une truelle aujourd'hui. Retoutoum. Voilà. On va retourner en musique. C'est meilleur que mes blagues. Fait que The Brown Brothers, ils vont nous faire Quarantine Real. Hello guys, how's it going? Here's a tune me and the boys wrote called The Quarantine Reel. We have Finn here on the guitar, Luca here, and where's Dempsey? Oh, sorry, I was washing my hands. Yep, there he is. So you ready boys? Yep.
spirit all the way, bring it home, my bonny lass. With skill and heart, we'll take them on. England, Argentina, and Japan. Go like a lion, hunting free, bring it home, my bonny lass. The rampant lion, lying high, 1,000 saltires in the sky. The pipes and drums are by your side, keeping the brave heart spirit alive.
Horn Blue, Clanen Drama. Donc. OK, donc, je disais, excusez. Bon, je vais vous faire une dernière petite joke. Là. Puis après ça, on commencera à vous parler d'un peu de ce qui s'en vient. Bref, un Écossais et sa femme font une promenade en mer lorsque sa femme tombe à l'eau et son corps disparaît. Il rentre chez lui éploré et inconsolable d'avoir perdu une épouse aussi économe. Quelques jours plus tard, il reçoit un télégramme lui disant « Avons retrouvé votre femme. Stop. À moitié dévorée par l'angouste. Stop. Que faisons-nous? Stop. » Et lui de renvoyer l'écho ce télégramme. « Envoyez l'angouste. Stop. Réappâter. Stop. » Je vous laisse réfléchir. OK. Pourquoi les Écossais portent-ils des kilts? Ça a l'air qu'il ne faut pas que les moutons entendent la fermeture éclair. Tu sais, quand je vous disais là, qu'ils se font varloper un petit peu, là, ben c'est ça. Ensuite, bon, voilà. Ouais. Pas sûr de comprendre. Stop. Ben, c'est ça. C'est les télégrammes. Deux copains écossais qui discutent. Dis donc, j'ai appris que tu t'étais marié finalement. Pourtant, tu m'avais dit que tu voulais rompre. Oui, c'est vrai, mais que depuis que lui avais payé la bague de fiançailles, elle avait grossi des doigts et impossible de lui retirer. Ouais, ça se peut que ce soit le maître coq qui avait envie de langouste. Ouais. Alors, tenez-vous loin de lui, s'il va à la pêche. Bon, ça a l'air fois que je l'explique. C'est pas compliqué, c'est que comme sa femme était tombée à l'eau, ça l'a attiré des langoustes. Et lui, ils ont trouvé il y avait une langouste accrochée à la presse. Fait que lui s'est dit, bon, ben c'est gratis, c'est une langouste. Fait que sa femme sert à de quoi? Elle a servi à attraper une langouste. Fait que c'est pour ça qu'ils ont dit, ben, recrissez-la à l'eau, puis en espérant qu'elle attrape d'autres langoustes. Voilà. C'est aussi simple que ça. Ça explique le côté très gratte-scène des Écossais, supposément. Mais je lisais un site justement qui disait que si vous voulez faire de très bons amis chez les Écossais, sortez ce genre de joke-là en leur présence, vous allez voir qu'est-ce que ça va donner comme résultat. Le site est très sarcastique en disant, vous allez voir, vous allez vous faire plein de nouveaux amis. Ouais. C'est ainsi. Que voulez-vous? On a nos néophiles, là. Ben, les autres pays ont les Écossais pour le taper dessus ou les Irlandais. On va retourner en musique. C'est bien meilleur que ces histoires-là. On y va avec Perilous Pipe Jig de Fire Scottish Band. Thank
C'était Cheap Whiskey de Sour Patrol. Ah, ben désolé, nous, on ne boit pas de whisky cheap. Quand même. On se respecte soi-même. Donc, dans la semaine qui s'en vient, ben, il y aura toujours un petit peu de musique, bien entendu. Vous allez avoir Billy Bob Bones qui va faire sa petite sortie du jeudi avec le midi et à 20h. Et habituellement, c'est jamais le même style de musique dans les deux émissions. Maître Gino qui devrait être là à 20h vendredi aussi avec We Rock the Dead, avec la musique qui brasse, la musique pour réveiller les morts. Samedi à 23h, Spider Monkey, Chanty Radio va être en ondes avec notre ami Justin. Fait que soyez là. Si vous êtes sur la côte ouest, ben là, ça va être 20h. Et ainsi, dimanche, le capitaine Smou et moi-même, Pépère Smou, parce qu'il est déjà parti se coucher, et moi-même serons en onde à 20h avec là où les vélos de mer font la fête. Et mardi prochain, je serai de retour en onde. On va retourner tout de suite en musique. Qu'est-ce que vous en pensez? Howl for Me Grog, The Green Duck. Well, it's all for me grog, me jolly, jolly grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all me tin on the lassie drinking gin. Across the western ocean we must wander. Where is me hat, me noggy, noggy hat? Hold gun for beer and tobacco. All the premiers were hot, and the crones be kicked about, and the heads be looking out for better ways. Well, it's all for the grog, the jolly, jolly grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all my tin on the lassie drinking gin. Across the western ocean we must wander. Where are me boots, me noggy, noggy boots? Hold gun for beer and tobacco. All the souls are hot, and the hills are kicked about, and me those are looking out for better ways. Well, it's all for the grog, enjoy the grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all my tin on the lassie drinking gin. Across the western ocean we must wander. Where are me pants, me noggy, noggy pants? Hold gun for beer and tobacco. All the slipperies were hot, and the knees afraid about, and the ass is looking out for better ways. Well, it's all for the grog, enjoy the grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all my tin on the lassie drinking gin. Across the western ocean we must wander. I'm sick to me head and haven't been to bed since first we came to shop with only plunder. I see centipede and snakes, I feel with pain and aches. We'll do it all again in the morning. Well, it's all for the grog, me jolly, jolly grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all my tin on the lassie drinking gin. Across the western ocean we must wander. Well, it's all for the grog, the jolly, jolly grog. Hold gun for beer and tobacco. Oh, I spend all my tin on the lassie drinking gin.
the hills of Slamish, a slave became a man. His spirit was unbroken by chieftain or by clan. The Isle of Green was in his soul, he feared no Druid's curse. And long will we remember him in scriptures and in verse. Raise a glass to St. Patrick, raise a glass with me. We'll celebrate the patron saint who sailed the Irish Sea. He climbed up to the mountain and he made this land his home. We celebrate his memory now wherever we may roam. He left his footprints on the rock of Skerry's windy shore. He walked among us long ago, we'll walk for him once more. Sing it! Raise a glass to St. Patrick, raise a glass with me. We'll celebrate the patron saint who sailed the Irish Sea. For him we wear the shamrock in peace and harmony. In Belfast, Sydney or New York, wherever we may be, he's known by all around the world, both near and far away. For everyone turns Irish now on St. Patrick's Day. Raise a glass to St. Patrick, raise a glass with me. We'll celebrate the patron saint who sailed the Irish Sea. Everybody! Raise a glass to St. Patrick, raise a glass with me. We'll celebrate the patron saint who sailed the Irish Sea.
Haben More de Young the Blinder. Bon. Ben, il reste une petite vague. Fait que si on veut pas trop défoncer, il va falloir s'y mettre assez rapidement avant qu'on arrive au bout de notre temps puis qu'on défonce. Mais comme plusieurs sont déjà en train d'aller se coucher, on va faire pareil aussi après l'émission, prendre une bonne douche puis ça va être ça. On va retourner tout de suite en musique avec Blondie Pilgrim de Salt and Pepper. Salt and Pepper, pardon.
of 21, I shot a constable down. We lived door by door in the same town. I couldn't get over it, I felt dead inside. For the promises of freedom, no more I will fight. And now I want to save you. I was yesterday's rebel. I was yesterday's rebel. I have to ring the death knell. I was yesterday's rebel.
Et c'est ainsi que sur Boy of Boulogne, Irish Music de Owen's Friend, que l'émission se termine. Je vous remercie tous d'avoir été à l'écoute et d'être restés jusqu'à la fin pour ceux qui pouvaient. Et merci à tous encore. Je vous souhaite une très, très, très belle semaine. Puis on se revoit mardi prochain. Fait que là-dessus, je vous dis Machenli Van Drasta.